Azul fell-awen, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet, akka wid i d-ikecmen di lewqat-agi. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Alléluia. Donc, si leɛḍil ad nwali, akka ad nvérifi kan ma yella tsellem-d, akka aytmaten xedmet-aɣ-id un signe, ad nẓer d akken tsellem-d. Si leɛḍil diɣ ad neṭṭef les commentaires, akka si leɛḍil ad d-kecmen waytmaten. Malik, ila Ṛebbi, a gma Muḥend, lehna n Lmasiḥ fell-ak, ula d keččini, lehna n Lmasiḥ fell-ak, a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, akka, soyez bénis. Ma yella tsellem-d aytmaten taysetmatin, xedmet-aɣ-id un signe. Shalom, mon frère. Sara, azul a wetma Sara, azul fell-am, Ṛebbi ad kem-ibarek. Donc, ma yella tsellem-iyi-d, xedmet-iyi-d un signe ad ẓreɣ ma tsellem-d bien. Donc, 10 sur 10 i d-iqqar gma-tneɣ. Sofiane Chayeb, nsell-d très bien. Malik Bilarbi, azul a gma Malik. Oui, on vous entend, Samia, tanemmirt a wetma. Donc, akken i ken-nweɛd aytmaten taysetmatin, nenna-yawen-id la journée-agi n wass-agi ad tili spécialement les prières. Donc, d taẓallit d ucafaɛ, ass-agi. Nerra-d la journée-nni n wass n lḥedd n tẓallit, nebɣa deg wass n ttlata ad tili d taẓallit d ucafaɛ. Amen, que le Seigneur Yeshua te bénisse abondamment. Tanemmirt a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ɛemran Belɛerbi, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, mes frères. Dommage, je suis au travail au Canada. Ulac uɣilif. Ṛebbi ad k-ibarek, Ṛebbi ad ibarek akk axeddim-inek, ad iḥareb fell-ak s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Voilà, si leɛḍil ad d-kecmen waytmaten. Merci Seigneur, alléluia, alléluia. Sara Tafat, mes amis, soyez bénis. Tanemmirt a wetma Sara Tafat, Ṛebbi ad kem-ibarek. Soyez bénis aussi par le Seigneur Jésus-Christ, Yasuɛ Lmasiḥ. Mustafa Ḥaddu, azul a Mustafa, nettsellim aṭas fell-awen, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka, lehna n Lmasiḥ fell-ak akk keččini, la akk twacult-ik. Nanu, slam a gma Muḥend, lehna n Lmasiḥ fell-awen. Amen, tanemmirt a wetma. Ɛisa Twalit, azul a gma Muḥend, Ṛebbi ad k-ibarek. Azul ula d keččini, Ṛebbi ad k-ibarek a gma. Soyez bénis par le Seigneur. Alléluia, alléluia. Ttɛeṭṭil ara aytmaten, juste kan ad d-kecmen waytmaten. Gma Ɛziz, azul fell-ak, Ɛziz Bellul, amen. Soyez bénis. Ali Taleb, azul. Leḥmaya, notre frère béni. Ad tgerrez s yisem n Lmasiḥ, akka a gma Ɛli. Ad tgerrez. Akka nessawaḍ nslam aṭas, aṭas fell-ak a Ɛli, kečč akked twacult-ik, akka Ṛebbi ad k-ibarek, au nom du Seigneur Jésus. Ɛli, azul fell-ak a gma Ɛli, slam n Lmasiḥ fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, soyez bénis, homme de Dieu, aqeddac n Sidi Ṛebbi, la k-nettraǧu. Nadia Meddur, azul a gma, slam n Lmasiḥ fell-ak. Akka Ṛebbi ad kem-ibarek a wetma Nadia. Nna Saɛdi Abluf, azul fell-awen, Ṛebbi ad kem-ibarek a wetma. Ruth Anna, azul fell-awen. Massina, azul, Imehrazen, azul fell-awen, mon frère Mohamed et toute ta famille. Nettsellim aṭas fell-am, a wetma Massina, j'espère bxir akk i tellam, mebruk akk arraw-im, tiqcicin akk i timecṭaḥ. Nettsellim aṭas, aṭas fell-awen. Dahbiya Ḥemrawi, bonsoir mon frère, Dieu te bénisse, vous aussi. Xidar Tirgin, azul Xidar, azul fell-ak, soyez bénis. Lisa Lili, bonsoir peuple de Dieu. Amen, soyez bénis aussi notre sœur. Musi Bratman, ad k-ibarek Ṛebbi, twacult-ik, azul fell-ak. Alléluia, alléluia. Akken teẓram, juste pour votre information, la journée d'intercession et prière, nerra-tt-id di ttlata. Comme ça, tili c'est une journée spéciale, ur nettɣimi ara ima d une semaine, mais di ttnaṣfa la semaine, i wass n ttlata, donc am ass-agi, c'est la journée de prière et intercession. Rose Richard, amen, soyez bénis. Miss Tafat, soyez bénis. Ḥuriya, azul d rrbeḥ fell-awen. Ula d kemmini a weltma, soyez bénis. Ṛebbi ad ken-ibarek akk aytmaten taysetmatin i d-ikecmen di lewqat-agi. Wid yuḥwaǧen taẓallit, bien sûr, si tura tzemrem ad ɣ-d-tarum. Akka ǧǧet-aɣ-id les sujets de prière, ad t-id-nessali, wa nẓall fell-awen, wid yuḥwaǧen akka des sujets de prière. Bien sûr, ad nesɛeddi un temps de louange, akka akken nuɣ tannumi, akka ur nezmir ara ad nkumasi mebla ma nenced-d akka ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, mebla ma nenced-d Ṛebbi di tlemmast-nneɣ, Yasuɛ Lmasiḥ di tlemmast-nneɣ. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Dieu siège au milieu de sa louange. Akka, Ṛebbi ittili deg wacu? Ittili di tlemmast n leḥmadi n ugdud-is. Leḥmadi, ay atmaten, tesrusuy-d tiltin, la présence de Dieu. Akka, ittili Ṛebbi yid-neɣ, ittili iqeddec i tlemmast n ugdud n Sidi Ṛebbi. Alléluia. Lɛaziz Malum, azul fell-awen, azul Ɛaziz, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek, soyez bénis. Alléluia. Ad nesɛeddi un temps de louange, bien sûr. Alléluia, alléluia. Ccna-agi, d ccna i xedmeɣ d ajdid, akka, donc, llan ahat wid i s-islan, qqareɣ-as, ttafeɣ iman-iw ar ɣur-k. Akka, ilaq ad nẓer aytmaten taysetmatin, di la présence de Dieu kan, di tiltin n Sidi Ṛebbi i nettaf iman-nneɣ. Akka, mi ara d-nqerreb ar ɣur-s, stehennayent, akka, tertiḥent terwiḥin-nneɣ, nesteɛfay ɣer irebbi-s. Akka, ccna-agi yeqqar-d, ttafeɣ iman-iw ar ɣur-k, akka, ar tama-inek. Alléluia. Ttafeɣ iman-iw yid-k, tarwiḥt-iw ɣur-k i testeɛfa. Ttɣummuɣ di leḥmala-inek, ar ɣur-k ul-iw yethenna. Ttafeɣ iman-iw yid-k, ar ɣur-k ul-iw yethenna. Ttɣummuɣ di leḥmala-inek, tarwiḥt-iw ɣur-k i testeɛfa. Ar ɣur-k, ar ɣur-k, ar ɣur-k i ufiɣ leḥnana, ar tama-inek, tama-inek. Zehhuɣ ay Illu n lɛaḍima. Mmi-k ɛzizen. Terriḍ-d ddehn-ik ɣur-i, tefkiḍ lehna i yixef-iw yeɛyan. Ass-a ad tferḥeḍ yes-i, terriḍ-iyi d mmi-k ɛzizen. Ger idmaren-ik ḥennceḍ-iyi. Tudert-iw terriḍ-tt d slina. Ttafeɣ iman-iw yid-k, ar ɣur-k ul-iw yethenna. Ttɛummu di leḥmala-inek, tarwiḥt-iw ɣur-k i testeɛfa. Ttafeɣ iman-iw yid-k, ar ɣur-k ul-iw yethenna. Ttɛummuɣ di leḥmala-inek, tarwiḥt-iw ɣur-k i testeɛfa. Ar ɣur-k, ar ɣur-k, ar ɣur-k i ufiɣ leḥnana, ɣer tama-inek, tama-inek i zehhu ay Illu n lɛaḍima. Halleluya, halleluya. A Baba Ṛebbi ḥnin, ɣer tama-inek kan i nesteɛfa, ay Ameɣlal. D ṣṣeḥ ay Ameɣlal, ɣer tama-inek i nettaf lferḥ, i nettaf lehna, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč i d tazmert-nneɣ, ḥala kečč i nesɛa, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ṣaḥḥit, a Baba Ṛebbi, mi deg ifergan-ik, ay Ameɣlal, di tiltin-ik, di la présence-inek kan, ay Ameɣlal, i yella lferḥ, i tella lehna, i tella ṭṭmana, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ttafeɣ iman-iw ar ɣur-k, nettaf iman-nneɣ mi ara d-nas ɣer ifergan-ik. Acḥal yecbeḥ, acḥal yelha mi ara neqqim yid-k, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. Xas ncewwalent terwiḥin-nneɣ, xas neɛya, xas nefcel, d kečč i ɣ-d-irefden, ay Ameɣlal, d kečč i d tazmert-nneɣ, d kečč i d lǧehd-nneɣ. Halleluya, halleluya, halleluya. A Baba Ṛebbi, tuklaleḍ leqder, tuklaleḍ lɛaḍima, ay Ameɣlal. Sliɣ i ṣṣut deg igenni, d taɣect n win yettɣenni. Aḥlaw acḥal i yeḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni. Gar-asen yebɣa ad yili, gar-asen yebɣa ad yili. Sliɣ i ṣṣut deg igenni, d taɣect n win yettɣenni. Aḥlaw acḥal i yeḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni. Gar-asen yebɣa ad yili, gar-asen yebɣa ad yili. S usfugel ad ḥemden Ṛebbi, qqaren-as kečč d imqeddes. kečč kan i d kulci. Weḥd-k kan ḥedd ur yelli. Weḥd-k kan ḥedd ur yelli. Sliɣ-asen la ttɣenni, ṣṣut acḥal i yeḥnin. Irɣa wul-iw yettmenni, gar-asen yebɣa ad yili, gar-asen yebɣa ad yili. S-nini ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal, ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal, ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal. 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 Ameɣlal Sidi Ṛebbi d imqeddes, yuklal leḥmadi. A Baba Ṛebbi, acḥal telhiḍ, acḥal meqqreḍ, ay Ameɣlal. D imqeddes, d imqeddes, ay Illu ay telliḍ. A Baba Ṛebbi, tuklaleḍ leḥmadi-nneɣ, tuklaleḍ leqder. D imqeddes, d imqeddes, tlata iberdan. Sidi Ṛebbi, txedmeḍ-aɣ aṭas n leḥsan, txedmeḍ-aɣ aṭas n lxir. A Baba Ṛebbi, ad neknu tameddit-agi zdat-k, ay Ameɣlal. D imqeddes ay telliḍ. D Illu anezmar, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccekran. Alléluia. O ya rama sanda brino sondo kurama vai. O rama sanda rino shto kurama hai. O ya rama sanda brino sondo kai. Halleluya. Ay imqeddes. Ay imqeddes. Ay imqeddes. Ay Ameɣlal. Ulac win ɛzizen am kečč, am kečč a Sidi Ṛebbi. Nqeddem-aɣ zdat-k, tiẓilla d leḥmadi. Ulac win ɛzizen am kečč, am kečč a Sidi Ṛebbi. Nqeddem-aɣ zdat-k, tiẓilla d leḥmadi. Tudert-iw rriɣ-tt-in ɣur-k, di ṛṛeḥma-k ay dduriɣ. Mi fecleɣ nedheɣ yes-k, asteɛfu ɣur-k i ufiɣ. Teddiḍ telliḍ yid-i, fell-i zgan reṣṣant wallen-ik. Uyseɣ tnudaḍ-d fell-i, teččureḍ-iyi s ṛṛuḥ-ik. Anda lliɣ telliḍ yid-i, fell-i zgan reṣṣant wallen-ik. Uyseɣ tnudaḍ-d fell-i, teččureḍ-iyi s ṛṛuḥ-ik. Idammen-ik ssarden-iyi, walaɣ tazmert ufus-ik. Leḥmala-k tezdeɣ-iyi, ad anzeɣ i tmanegt-ik. Ulac win ɛzizen am kečč, am kečč a Sidi Ṛebbi. Ad n-qeddmeɣ zdat-k tiẓilla d leḥmadi. Ulac win ɛzizen am kečč, am kečč a Sidi Ṛebbi. Ad n-qeddmeɣ zdat-k tiẓilla d leḥmadi. Tudert-iw rriɣ-tt-in ɣur-k, di ṛṛeḥma-k ay dduriɣ. Mi fecleɣ nedheɣ yes-k, nesteɛfu ɣur-k i ufiɣ. Tuklaleḍ lɛezz d leqder, tazmert d ccan i yisem-ik. Tanemmirt imi sɛiɣ tudert, yettubarek wawal-ik. Tuklaleḍ lɛezz d leqder, tazmert d ccan i yisem-ik. Tanemmirt imi sɛiɣ tudert, yettubarek wawal-ik. Deg wul-iw tecɛel tafat, imi sliɣ i ṣṣut-ik. Tamuɣli-inu ar zdat, kullec yuɣal d ajdid s ṛṛuḥ-ik. Ulac win ɛzizen am kečč, am kečč a Sidi Ṛebbi. Ad n-qeddmeɣ zdat-k tiẓilla d leḥmadi. Ulac win ɛzizen am kečč, am kečč a Sidi Ṛebbi. Ad n-qeddmeɣ zdat-k tiẓilla d leḥmadi. Tudert-iw rriɣ-tt-in ɣur-k, ṛṛeḥma-k ay dduriɣ. Mi fecleɣ nedheɣ yes-k, d asteɛfu ɣur-k i ufiɣ. D asteɛfu ɣur-k i ufiɣ. D asteɛfu ɣur-k i ufiɣ. D Steɛfu ɣur-k i ufiɣ. Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ, ulac wi yeɛzizen am kečči, ay Ameɣlal. Tuklaleḍ lɛezz d leqder, ay Ameɣlal. Ulac wi yeɛzizen am keččini, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, ar ɣur-k kan i nesteɛfay, ar ɣur-k i nettaf asirem d lferḥ d lehna. Akken k-yenna Buṭrus, a Sidi, anda ara nerr? Ulac anda ara nerr, ay Ameɣlal. Imi ar ɣur-k kan i tella tudert, ar ɣur-k i yella usteɛfu. Nebɣa ad neqqim di lmeḥḍer-inek tameddit-agi, di tiltin-ik. A Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ ɣef ṛṛeḥma-k, ɣef lehhu-inek, ɣef usteɛfu i d aɣ-tefkiḍ di Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. D kečč i d lehna-nneɣ, d kečč i d ṭṭmana-nneɣ, d kečč i d lferḥ-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ama sseɛd nekni i k-yesɛan d Illu-nneɣ, ama sseɛd, ama rrezg-nneɣ nekni i k-yesɛan d Illu-nneɣ. Halleluya, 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 halleluya. Halleluya, halleluya. Ameɣlal Sidi Ṛebbi yuklal leḥmadi, ay atmaten, yuklal ccan. Umeɣlal, i netta kan lɛaḍima, i netta kan tazmert. Ixdem-aɣ aṭas n leḥsan Sidi Ṛebbi, ɣef wayagi i s-nettarra tajmilt, ɣef wayagi ncennu ɣef yisem-is. Halleluya. Halleluya. Bɣiɣ akka kra n tseddarin deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad nemyencouraji tameddit-agi. Ay atmaten, taysetmatin, bɣiɣ ad nemyefk afud akka s wawal n Sidi Ṛebbi, d lmakla i terwiḥin-nneɣ tameddit-agi. D kra n tseddarin kan ad ferqeɣ yid-wen, akka mačči d la prédication ara d-xemmeɣ. Sagi ayen bɣiɣ ad d-awiɣ, qqareɣ-as la vraie richesse. Ay atmaten, ssɛaya n tidet, neɣ rrbeḥ n tidet, ma yella tessneḍ Sidi Ṛebbi, ma yella tessneḍ Yasuɛ Lmasiḥ. D wagi i d rrbeḥ n tidet, ay atmaten, taysetmatin. Axaṭer kullec ad yefnu. Kullec ad yefnu, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ma tkesbeḍ ssɛaya, ssɛaya-nni ad truḥ, ṣṣeḥḥa ad truḥ, kullec yettruḥu, ay atmaten. Iqqar-ak uqeddac Sliman, yenna-yak, kullec yesseɛyay, kullec d ulac, d aḍu. Akka, rrbeḥ n tidet, ay atmaten, taysetmatin, d win yessnen Sidi Ṛebbi, d win d-immugren Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-is. D tagi la vraie richesse, ay atmaten. Ayla n tidet, la vraie richesse, ayla n tidet. La vraie richesse, ay atmaten, mačči d aṣurdi, mačči d tamusni, mačči ma tfehmeḍ neɣ ma teɣriḍ. Annect-agi akk yelha, mais la vraie richesse, ay atmaten, nniɣ-t-id, c'est la présence de Dieu. La vraie richesse d Ṛebbi s yiman-is. La vraie richesse d Yasuɛ Lmasiḥ, ay atmaten, taysetmatin. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Luqa, Luc, chapitre 12, versets 13 à 15. Quelqu'un dit à Jésus au milieu de la foule : « Maître, dis à mon frère de partager avec moi notre héritage. » Jésus lui répondit : « Ô homme, qui m'a établi pour être votre juge ou pour faire vos partages ? » Puis il leur dit : « Gardez-vous avec soin de toute avarice, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens, fût-il dans l'abondance. » Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Luqa 12, 13, 15, yiwen wergaz inṭeq-d si gar lɣaci, yenna i Yasuɛ Lmasiḥ: « A Sidi, in-as i gma ad ibḍu yid-i lweṛt i d-yeǧǧa baba-tneɣ. In-as i gma ad ibḍu lweṛt i d-yeǧǧa baba-tneɣ. » Yasuɛ Lmasiḥ yerra-yas: « Ay argaz, anwa i yi-sbeddan i wakken ad bḍuɣ gar-awen? » Dɣa yenna i lɣaci: « Ḥadret iman-nwen ɣef ṭṭmeɛ. Ḥadret iman-nwen ɣef ṭṭmeɛ », i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Imi tudert n wemdan ur d-tekki ara seg wayen yesɛa, ɣas akken di rrbeḥ d ameqqran i yella. Alléluia. وقال له واحد من الجميع: يا معلم، قل لأخي أن يقاسمني الميراث. فقال له يسوع المسيح: يا إنسان، من أقامني عليكم قاضيا أو مقسما؟ وقال لهم: انظروا وتحفظوا من طمع، فإن متى كان لأحد كثير فليست حياته من أمواله. Twalam acu i s-yenna? D yiwen wergaz i d-yusan, ay atmaten tiyessetmatin, ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Yusa-d, yenna-yas: "Ad tebḍuḍ gar-aneɣ." Sɛan akka am akken-nni yebɣa ad yawi cci, ad yawi ayla-s, akka, yenna-yas: "Ad tebḍuḍ gar-aneɣ." Annect-agi nezmer ad t-nwali c'est légitime, mais mi d-iqerreb Yasuɛ Lmasiḥ, yefka-yas une sagesse, akka yerra-yas avec une sagesse, lḥikma. Yenna-yas: "Anwa i yi-sbedden i wakken ad iliɣ d lḥakem neɣ ad bḍuɣ gar-awen?" Yenna-yas dɣa, ikemmel, yenna-yas wawal-nnes, yenna-d Yasuɛ Lmasiḥ: "Ḥerzet neɣ ḥadret iman-nwen ɣef ṭṭmeɛ." Aytmaten taysetmatin, ur ilaq ara neǧǧ tudert-nneɣ, ur ilaq ara la sécurité-nneɣ neɣ ṭṭmana-nneɣ ad tt-nettaf di ssɛaya, neɣ deg ṣṣurdi, neɣ ad tt-naf akka di ccan, akka, les positions, ma yella sɛiɣ ccan, neɣ nekkini d lwazir, neɣ nekkini ɣriɣ, neɣ ṭṭfeɣ, neɣ d directeur. Mačči d annect-agi i yesɛan azal, ay atmaten. Mačči di lwert akka n lqaɛa, ahat deg wayen i d-yeǧǧa baba-k, neɣ yemma-k, neɣ tawacult-inek, di ssɛaya-inek. Mi ay atmaten, ayen yesɛan azal, la vraie richesse. Mais la richesse neɣ ssɛaya, neɣ ssɛaya n tidet i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, d tin yellan la vraie richesse de cœur, d tin yellan d ul, la richesse de cœur, d ul-ik, amek iga d Sidi Ṛebbi. La vraie richesse d Sidi Ṛebbi s yiman-is, d Yasuɛ Lmasiḥ. La qualité de notre relation, d ṣṣenf, la vraie richesse, ay atmaten, d ṣṣenf n tudert-nneɣ, amek i t-nettidir, amek i tga tudert-inu. Est-ce que tudert-inu tessefraḥ Sidi Ṛebbi? D tagi i d la vraie richesse. Ma yella tudert-inu tṣeggem, ma yella tudert-inu teqɛed, ma yella lliɣ ɛla ḥsab lebɣi n Sidi Ṛebbi, d tagi la vraie richesse, ay atmaten. Xaṭer kullec ad yefnu. Nezmer ad nwali la vraie richesse d lɛilaqa d Sidi Ṛebbi. La vraie richesse ma tesɛiḍ assaɣ akked Sidi Ṛebbi. Aṭas n yemdanen sɛan ssɛaya, sɛan akka iṣurdiyen, sɛan akka des business neɣ sɛan des entreprises d timeqqranin, mi ufan ara lehna, ay atmaten taysetmatin. Yufin ara, llan yemdanen ur sɛin ara, ur yufin ara lferḥ daxel n twaculin-nsen. Llan yemdanen ur steɛfan ara. Ad tafeḍ les problèmes zgan d imenɣan, ad tafeḍ zgan akka di twaculin-nsen, llan imenɣan. La vraie richesse mačči di ssɛaya, ay atmaten taysetmatin. Mi ara tissineḍ la vraie richesse, mi ara tissineḍ Sidi Ṛebbi. La relation, mi ara tesɛuḍ assaɣ akked Sidi Ṛebbi. Tiltin n Sidi Ṛebbi d tin i ɣ-yesserwayen, ay atmaten taysetmatin. Ma terwiḍ ɣer Sidi Ṛebbi, yenna-yak ul yerwan akka ad yeɛfes ɣef tammant. Akka ma terwiḍ tiẓeṭ n Sidi Ṛebbi, ad yeɛfes ɣef tammant. Akka ad tɛefseḍ akk ɣef wayen yellan d tammant, ɣef wayen yellan d cci n ddunit, ayen nniḍen akk ur yesɛi ara azal ar ɣur-k, parce que terwiḍ Sidi Ṛebbi. Ma yerwu tarwiḥt-nneɣ Sidi Ṛebbi, nerwa kullec. Win yesɛan, ay atmaten taysetmatin, yesɛa iṣurdiyen neɣ yesɛa ahat rrbayeḥ n ddunit, ar ɣur-s d tin i la richesse, mais di tidet, ay atmaten taysetmatin, il n'est pas riche, c'est un pauvre. D igellil i yella. Win ur nessin ara, ay atmaten taysetmatin, Sidi Ṛebbi, d igellil i yella. Ayen yesɛan azal, ay atmaten, la vraie richesse, c'est la relation avec les autres. Di lɛilaqa-nneɣ, d assaɣ-nneɣ i nesɛa akked yemdanen. Amek i giɣ akka d tmeṭṭut-iw? Amek i giɣ d twacult-iw? Amek i giɣ d warraw-iw? Amek i giɣ d lǧiran-iw? Amek i giɣ d lɣir-iw? D tin i la vraie richesse, ay atmaten. Ma yella tqeɛɛed tikli-inu ar lɣir-inu, ar wid i yi-d-izzin, d tagi la vraie richesse. Tzemreḍ ad d-tafeḍ imdanen, ils sont riches, sɛan kullec, mais ad tafeḍ ur ttemsefhamen ara d wiyaḍ. C'est pas une richesse tin, ay atmaten taysetmatin. Réellement, amdan am winna, il est pauvre. Amdan ur nesɛi ara akka, imi rrẓent lɛilaqat, akka, ur yettemsefham ara d yimdanen, neɣ ur yesɛi ara une entente d yimdanen. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, d iseɛdiyen wid d-isrusun lehna, ad ttusemmin arraw n Ṛebbi. La vraie richesse, ma yella tesrusuyeḍ-d lehna daxel twacult-ik. La vraie richesse, ma yella tettakeḍ lehna i wid i k-d-izzin. Wid i k-d-izzin, ma yella steɛfayen mi ara qqimen ar ɣur-k. Donc la relation-inek, ma tili avec l'entente, ma tili l'entente au sein de ta famille, au sein de ton foyer. Akka, ma tili l'entente d yimdanen, tettemsefhameḍ d yimdanen. Alléluia. Tella diɣen la richesse nniḍen, ay atmaten, taysetmatin. La richesse, mi ara tili ssɛaya n tidet, mi ara tili assaɣ diɣen lɛilaqa d wul-ik. Akka, gar-ak d wul-ik, akka, tissineḍ ul-ik s telqayt, akka, tissineḍ ul-ik akken s-yenna Dawed, yeqqar Dawed di Zzabur, ay atmaten, taysetmatin. Di Psaume 103, verset 2, « Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. » A tarwiḥt-iw, barek Ameɣlal, ur tettu ula d yiwen si lxirat-im, neɣ si lxirat n Sidi Ṛebbi. باركي يا نفسي الرب ولا تنسي كل حسناته. D tagi la vraie richesse, ay atmaten. Ma yella ul-ik, akka, ma yella ul-ik yessen Sidi Ṛebbi, ma yella tessneḍ ul-ik, ma yella ul-ik, ay atmaten, taysetmatin, ma yella tettcommuniquiḍ avec ton cœur, ma yella tettissineḍ, ma yella tettɛaraḍeḍ ad tissineḍ, ma yella tettawiḍ-d ul-ik ar zdat Sidi Ṛebbi i wakken ad ibeddel. Akka ul-nni yellan d aẓru ad yuɣal d tacriḥt. D tagi la vraie richesse, ay atmaten. Ssɛaya n tidet, ay atmaten, taysetmatin, la vraie richesse d win yesɛan liman di Sidi Ṛebbi. D win yesɛan liman di Yasuɛ Lmasiḥ. La vraie richesse d win, c'est dans la foi. La vraie richesse, ay atmaten, c'est l'amour. Ma tesɛiḍ leḥmaya. Akka, leḥmaya n tidet, d tini la vraie richesse, neɣ ssɛaya n tidet. Ssɛaya n tidet, ay atmaten, d taḥeqqit n Sidi Ṛebbi. Ma tessneḍ lḥeqq n Sidi Ṛebbi, tessneḍ tidet n Sidi Ṛebbi. La vraie richesse, ma yella telliḍ di lehna d wid i k-d-izzin, di la paix. Ma tessneḍ, ma tɛerḍeḍ lehna n Sidi Ṛebbi, ṭṭmana-ines, la paix de Dieu. D tagi i d les vrais trésors. Yenna-ak Yasuɛ Lmasiḥ, ar wacu ara metleɣ tagelda n Sidi Ṛebbi? Yenna-ak tettemcabi ar yiwen wergaz i yufan yiwen yiger, yufa lkenz daxel n yiger-nni, seg wakken yefṛeḥ, yenna-ak yezzenz akk igran-is i wakken ad yaɣ iger-nni anda yella lkenz-nni. Mi ara tafeḍ lkenz n Sidi Ṛebbi, mi ara tafeḍ Yasuɛ Lmasiḥ, ad teǧǧeḍ kullec. Ayen nniḍen akk ur yesɛi ara tiẓeṭ, ay atmaten. Ayen nniḍen akk d aɣurar, ayen nniḍen akk d ulac. Akka ur yesɛi ara azal zdat Sidi Ṛebbi. La vraie richesse, c'est la foi, c'est l'amour, la justice et la paix de Dieu. Amen. Bɣiɣ ad nẓall, ay atmaten, taysetmatin, s tẓallit-agi, i wakken ad s-nessuter Sidi Ṛebbi ad ɣ-iɛiwen, i wakken ul-nneɣ ad idétachi, akka ad isseɣres ɣef wayen yellan d les richesses matérielles, f les richesses n ddunit-agi, xaṭer ay atmaten kullec ad yefnu. Akka yeqqar, akka i yenna Sliman, yenna-k imdanen sɛan, ttazzalen i wakken ad sɛun, ad kesben, i wakken wa ad d-yekk nnig wa. Ass-agi amdan d acu i t-yettawin i wakken ṭṭmeɛ neɣ ad yazzel ɣef iṣurdiyen d lmadda d ccehwa n ddunit, i wakken ad d-yekk nnig gma-s, i wakken ad d-yaɣ ṭumubil xir n lǧar-is, i wakken ad yesɛu axxam xir n lǧar-is. Tagi d ssɛaya, c'est une richesse, mais i yettawi ṣṣdid, i irekkun. Yenna-ak kesbet leknuz yellan deg yigenni, yenna-ak anda ulac rekku, anda ur ten-yettnal ara ubeɛɛuc. Yenna-ak ur kettbet ara Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-ak ur kettbet ara leknuz n lqaɛa i itett ṣṣdid lakked ssus, yenna-ak neɣ ttawin-ten imakaren, yenna-ak meɛna kesbet leknuz igenni. Akka, axaṭer anda yella ugerruj-ik, din i yella wul-ik, i d-iqqar Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Donc la vraie richesse, ay atmaten, il faut qu'on se détache. Akka, taẓallit-iw, ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, ad s-nini, Nebɣa a Baba Ṛebbi ul-agi-nneɣ ad idétaché, ad igzem ɣef ayen yellan akked ssɛaya n lqaɛa-agi, ɣef ayen yellan d lmadda, la vraie richesse, akka d Sidi Ṛebbi s yiman-is. Akka bɣiɣ ad naṭaci ɣer ɣur-s ay atmaten taysetmatin. Vraiment Sidi Ṛebbi ḥnin, vraiment d ṣṣeḥ, ay Ameɣlal, d tilt-inek, la présence-inek i ɣ-isserwayen. Sidi Ṛebbi, nekni i k-yesɛan, nesɛa kulci. Nekni i yesɛan Yasuɛ Lmasiḥ, nekseb kulci. Baba Ṛebbi, semmeḥ-aɣ anda ul-agi iruḥ imal ɣer lmadda, neɣ ɣer wayen yellan d ṭṭmeɛ, neɣ d wayen yellan di ddunit. Imi kulci ad yefnu, ay Ameɣlal, imi kulci ad yefnu, ama rrezg-nneɣ nekni yeṭṭfen deg-k. Weḥd-k kan, tu es notre seule richesse. O a Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč i d la richesse-nneɣ, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik imi k-id-nmugger. Axaṭer mi k-id-nmugger, ayen nniḍen akk ur yesɛi ara azal. Ayen nniḍen akk, ayen akk i ɣ-d-izzin, ayen akk yellan, a Sidi Ṛebbi, di ddunit, ccehwa-ines, d wayen yellan d lmadda, ur yesɛi ara zdat. Ur yesɛi ara azal zdat, a Sidi Ṛebbi, zdat-k. A Baba Ṛebbi, d kečč kan i ɣ-isserwayen, kečč i yesserwayen tameddurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, d kečč i d lferḥ-nneɣ, d kečč i d sseɛya-nneɣ. Nefṛeḥ imi k-nesɛa. Halleluya, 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 halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. La vraie richesse, ay atmaten, nniɣ-d, d ssɛaya d Sidi Ṛebbi, d win ikesben, ikseb Sidi Ṛebbi, ikseb Yasuɛ Lmasiḥ. C'est la vraie richesse, ay atmaten. Tout est vanité, akka i k-yenna ugellid Sliman, yenna kulci, ssɛaya kulci, d ulac, akka zdat Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ akka ad nẓall, ay atmaten taysetmatin, akka ɣef aytmaten i d-ittmaqalen di lewqat-agi, bɣiɣ ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-ifk tazmert, i wakken ad neɛqel lebɣi-ines, i wakken ad d-nditaci akk ɣef wayen yellan di ddunit. Akka d taẓallit-nneɣ, vraiment, a Sidi Ṛebbi ɛziz, nebɣa d keččini ad nfukalizi fell-ak, ay Ameɣlal, d kečč i d agerruj-nneɣ, d kečč i d ssɛaya-nneɣ, a Baba Ṛebbi, amarezg-nneɣ, nekkni k-yesɛan, a Yasuɛ Lmasiḥ, nekseb kulci. A Baba Ṛebbi, ul-agi ur t-ttaǧǧa ara ad t-yawi ṭṭmeɛ. Ul-agi nesɛa, a Sidi Ṛebbi ḥnin, d kečč ara t-iḥerzen, a Baba Ṛebbi. Efk-aɣ akka ad nissin iman-nneɣ, ad nissin ulawen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad nesɛu assaɣen, la vraie richesse, ssɛaya n tidet, mi ara yili nqeɛɛed daxel n twaculin-nneɣ. A Baba Ṛebbi ḥnin, efk-aɣ i wakken ad nili d lemleḥ, ad nili d amedya, ad nili d lbaraka daxel n twaculin-nneɣ i wid i ɣ-d-izzin. A Baba Ṛebbi, ad nili une bénédiction dans notre travail, Sidi Ṛebbi, deg uxeddim-nneɣ, deg umkan n lxedma-nneɣ, ad nili d lbaraka daxel n twaculin-nneɣ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, beddel akk ayen yellan, kkes akk ayen yellan d ṭṭmeɛ, ayen yellan d lmadda, ayen yellan d ccehwa n ddunit, d wayen tettmuddu ddunit. Sidi Ṛebbi, nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ di tudert-nneɣ, di lḥayat-nneɣ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. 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 Alléluia, alléluia. Oh, ya rama mamas. Alléluia. Donc, ad neṭṭef quelques sujets, aytmaten, global, ad nẓall ɣef la situation de l'église di tmurt-nneɣ, akken teẓram, dima ad nkemmel taẓallit, akka ɣef liḥala n tmezdayt di tmurt n Lezzayer, akken teẓram, beaucoup d'églises ɣelqent. Ad nessuter afus n Sidi Ṛebbi wakken ad yeldi ixxamen iɣelqen, akka mačči d axxam i d l'église, mais quand même amkan anda ttnejmaɛen waytmaten, donc d amkan anda ttafen iman-nsen waytmaten, vraiment ad nẓall i wakken la situation ad tbeddel ɣef l'église n tmurt n Lezzayer. Vraiment, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka, ad iqeɛɛed lumuṛ, ayen iɛewjen ad iṣeggem deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in l'église-inek di tmurt n Lezzayer. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik i wakken ad tqeccɛeḍ akk merra, a Baba Ṛebbi, tizemmar n ṭṭlam, ad tekkseḍ akk les menaces n uɛdaw ɣef l'église-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yeldin tiwwura i tmezdayt-inek. Tenniḍ-d, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad sbeddeɣ l'église-inu, tiwwura n ǧahennama ur sseɣlabent ara fell-as. A Baba Ṛebbi, efk-as tarennawt, efk-as tazmert i wakken l'église-inek ad d-terfed, i wakken l'église-inek ad tɛiwed lebni, ad tennerni di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi aḥnin, dispose les cœurs deg yimḍebbren, a Baba Ṛebbi, seklu-d ulawen-nsen. A Sidi Ṛebbi, le cœur n igelliden, ul n ugellid, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik i yella, wid iḥekmen, wid illan teɛna temsalt. A Baba Ṛebbi, seknu-d ulawen-nsen, à ta crainte, sers-d lhiba-inek, sers-d tagdi-inek, a Sidi Ṛebbi, fell-asen, iwakken a Baba Ṛebbi afakan-inek ad iɛawed lebni, iwakken l'église-inek ad tleddi, ad d-nqerri a Baba Ṛebbi ussan iǧǧuǧgen, ussan imellalen ɣef tmezgida-inek a Baba Ṛebbi di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, kkes akk les menaces, kkes akk lḥers yettilin ɣef wegdud-ik, ɣef iqeddacen-ik, d tqeddacin-ik a Sidi Ṛebbi di tmurt-nneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. A Baba Ṛebbi aḥnin, diɣen akka i k-in-wwiɣ tamurt-nneɣ, vraiment gar ifassen-ik. Ay Ameɣlal, d keččini, a Sidi Ṛebbi, i yesbaddaden, d kečč i yettekksen. A Sidi Ṛebbi, amdan d ulac zdat-k. Amdan ur yezmir ad ixdem acemma. A Sidi Ṛebbi, ɣilen yemdanen d nutni, a Sidi Ṛebbi, i d tifrat. Mais a Sidi Ṛebbi, iqqar-d wawal-ik, a nnger n wergaz itteklen ɣef umdan. Amarezg n wergaz itteklen fell-ak, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, lettkal-nneɣ deg-k i yella, mačči deg yemdanen, mačči di tsertit, mačči di isertiyen, xaṭer ɛerḍen yemdanen ur zmiren ara. Mais a Baba Ṛebbi, kečč weḥd-k, d keččini i izemren. Tu peux changer les situations. Tzemreḍ ad tbeddleḍ liḥala n tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, dispose, a Sidi Ṛebbi, le cœur akka n imḍebbren. Sidi Ṛebbi, ur ten-ttaǧǧa ara i wakken tizemmar, axaṭer amennuɣ-nneɣ mačči d tecriḥt akked weksum. Mais a Sidi Ṛebbi, tizemmar-nni n ṭṭlam i yellan deffir-sen, tizemmar n ṭṭlam, ṛṛuḥ n ddin, neẓẓul akin deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ṛṛuḥ n ddyana, i wakken tizemmar n ṭṭlam, n weɛdaw, Sidi Ṛebbi, i yellan deffir akk kra n umḍebber, Sidi Ṛebbi ad terreẓ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ldi-d allen-nsen, ldi-d l'intelligence-nsen. A Baba Ṛebbi, ad ɛeqlen lebɣi-inek. A Baba Ṛebbi, ad ilin gar ifassen-ik d lḥila ara tesxedmeḍ i lɛaḍima-inek. A Baba Ṛebbi, nehṛ-iten akken anda tebɣiḍ keččini. Awi-ten anda tebɣiḍ keččini, d lebɣi-k ara yeḍrun, a Baba Ṛebbi, mačči d lebɣi n yemdanen. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik di leɛnaya-k. Sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef le peuple, ɣef wegdud di tmurt-nneɣ, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad d-teldiḍ allen-is, ama d agdud azzayri, ama d agdud aqbayli. A Baba Ṛebbi, ad yeɛqel lebɣi-inek. A Baba Ṛebbi, kkes ṭṭlam, kkes tidderɣelt, kkes akk, a Sidi Ṛebbi, ayen akk yellan deg ixemmimen n yemdanen, l'intelligence. Sidi Ṛebbi, aɛdaw cciṭan yesderɣel l'intelligence, yessebrek l'intelligence n yemdanen. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, éclaire. Sidi Ṛebbi, éclaire leur intelligence. Sidi Ṛebbi, ḍwi ixemmimen-nsen, ḍwi ulawen-nsen, ḍwi, a Baba Ṛebbi aḥnin, tafat-inek ad tecceɛceɛ, ad tecreq ɣef tudrin-nneɣ, ɣef yexxamen, ɣef tudrin, ɣef temdinin di tmurt-nneɣ, axxam axxam. A Baba Ṛebbi, ad d-yili takawt, a Sidi Ṛebbi, ad terreẓ. Ad d-yili ayen yellan d takawt, ayen yellan akk, a Sidi Ṛebbi, d ddeɛwessu, ayen yellan d ṛṛuḥ n ddin ad yerreẓ di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk kra n leqyud i icudd weɛdaw, ayen akk i s-yečča ujrad i tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara s-t-id-iɣermen. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-ifeḍḥen tizemmar n ṭṭlam. Ad terẓeḍ ṛṛuḥ n ddyana i yeseyṭren deg yixemmimen, deg wulawen, di l'intelligence, deg wegdud azzayri, di tmurt n Leqbayel, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, tu vas libérer. Sidi Ṛebbi, ad tefkeḍ aserreḥ, ad tefkeḍ tilelli i yimdanen, di ṛṛuḥ. Ad ɛeqlen Linǧil-inek, ad k-ɛeqlen a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, hdeṛ-asen di tirga, deg ixemmimen-nsen. Mi ara ṭṭsen, mi ara kkren. A Baba Ṛebbi, tenniḍ deg ussan ineggura ad d-hedṛeɣ, ad d-cariɣ i yimɣaren-nwen, i yilmeẓyen-nwen, ad walin tirga. A Baba Ṛebbi, xdem-d lmuɛǧiza, hdeṛ-asen-d dans leur conscience Linǧil-inek, wakken lexbar n lxir, a Baba Ṛebbi, ad ikcem axxam axxam, taddart taddart, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tidderɣelt ad truḥ, ṭṭlam ad iruḥ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. O yarama mama sai. O rimini nashtakarino sondo fora mahain. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Donc, ay atmaten taysetmatin, donc, ad nẓallet akka, donc, bɣiɣ, sɛiɣ des sujets de prière, ad nẓall. Fkan-iyi-d akka des sujets de prière, aṭas n waytmaten i d-ifkan des sujets. Bɣiɣ ad nẓall ɣef ṛṛuḥ-agi n les célibataires. Aṭas n waytmaten d taysetmatin i yewwḍen leɛmer ur zwiǧen ara. Bɣiɣ ad nẓall, Sidi Ṛebbi ad isdakel. Akka aṭas n waytmaten i yuḥwaǧen di le sujet-agi, taysetmatin i d-issawalen, aṭas n waytmaten. Donc, bɣiɣ ad nẓall particulièrement ɣef Axel. Axel d yiwen ucawi d gma-tneɣ, donc, yessawel-iyi-d, ad nqeṣṣer. Donc, il vit aux États-Unis, donc d amdan izedɣen dagi di Marikan. Meɛna yenna-yak taẓallit-inu, ttẓallaɣ i wakken Sidi Ṛebbi, iḥemmel aṭas Leqbayel. Yenna-yak bɣiɣ akka Sidi Ṛebbi ad iyi-yessemlil d tamasiḥit, akka d taqbaylit, neɣ tin yumnen, pas forcément de la région, mais yenna-yak bɣiɣ d tamasiḥit, yenna-yak tin iḥemmlen taqbaylit, neɣ tin iḥemmlen l'amazighité, la berbérité, yenna-yak bɣiɣ la même culture, i bɣiɣ d tin yessnen Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad nẓall akka ɣef gma-tneɣ Axel, ad nẓall yellan d acawi, donc, ad nẓall ɣef tudert-ines, i wakken Sidi Ṛebbi ad t-iwelleh, ad nẓall ɣef taysetmatin d waytmaten ur nesɛi ara dɣa ur nezwiǧ ara, i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-id-issefṛeḥ, ad ten-id-irẓeq. Akka, ad sen-d-ifk nnṣib-nsen ula d nutni, axaṭer yenna-yak, d'ailleurs, acu s-fkiɣ, fkiɣ-as ar Sidi Ṛebbi d tiẓeṭ-ik, ad k-d-ifk ayen yebɣa wul-ik. Fais de l'Éternel tes délices et te donnera tout ce que ton cœur désire. Ad k-d-ifk akk ayen yebɣa neɣ ayen yettmenni wul-ik. Akka, ay atmaten, ma yella nella ɛla ḥsab n Sidi Ṛebbi, umneɣ, même di zzwaǧ-nneɣ, même Sidi Ṛebbi ad d-yelli tiwwura deg wanda ur nerǧi ara. A Baba Ṛebbi aḥnin, ad k-in-awiɣ merra les célibataires. Sidi Ṛebbi, taysetmatin ur nezwiǧ ara, aytmaten ur nezwiǧ ara di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik ad yeẓẓel fell-asen. A Baba Ṛebbi, ɛiwen-iten, ldi-yasen-d tiwwura. A Baba Ṛebbi, anda akken teɣleq, anda akken mazal ur walan ara, a Baba Ṛebbi, ad walin afus-ik s lqewwa. A Baba Ṛebbi, welleh aytmaten, Sidi Ṛebbi, ixuṣṣen, Sidi Ṛebbi, ur d-nufi ara, ur zwiǧen ara, welleh taysetmatin, Sidi Ṛebbi, efk-asen-d lḥeqq-nsen, efk-asen-d, a Sidi Ṛebbi, vraiment nnṣib-nsen, ad ferḥen, ad ten-tessemlileḍ, a Baba Ṛebbi, s wid i k-id-iḥemmlen, wid i k-ittɛuzzun, wid i k-ittqadaren. A Baba Ṛebbi, efk-d i waytmaten d taysetmatin yellan célibataires, a Sidi Ṛebbi, i wakken vraiment ad ten-tessemlileḍ, i wakken vraiment ad txedmeḍ, Sidi Ṛebbi, un miracle dans leur vie, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, kkes akk ṛṛuḥ-agi n célibat i tudert-nsen, di lḥayat-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Donc, ad nẓall aytmaten taysetmatin, ma llan des sujets de prière, ad ten-id-ṭṭfeɣ. Akka ad nẓall ɣef aytmaten taysetmatin i ɣ-d-ittarun. On va essayer ad neṭṭef quelques sujets de prière. Donc, bɣiɣ akka ad nẓall ɣef gma. Donc, ad nẓall ɣef gma Ɛli, akka Ɛli, donc, yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, nemsawal nekk yid-s, yenna-d, donc, yekteb-d un message, donc, yexdem l'opération, c'est un kyste, ad nẓall pour le rétablissement, gma Ɛli, ma yella isell-d, akka Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, akka fell-as, ɣef ḥellu. A Baba Ṛebbi aḥnin, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, pour le rétablissement n gma Ɛli, a Baba Ṛebbi aḥnin, di lewqat-agi, vraiment, ṣaḥit a Baba Ṛebbi, axaṭer tḥurbeḍ fell-as, axaṭer telliḍ yid-s, a Baba Ṛebbi, nessutur i wakken un rétablissement s lɛejlan di tiṭ-is, a Sidi Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, il va récupérer ses facultés, Sidi Ṛebbi, sa vision, Sidi Ṛebbi, ur t-ittxaṣṣa wacemma, ur ttilin ara wuguren, a Sidi Ṛebbi aḥnin, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, ad nkemmel, ad d-neṭṭef quelques sujets de prière. On va essayer, ma yella wid yesɛan des sujets, tzemrem ad ɣ-d-tarum si tura, ad ten-id-neṭṭef. I wid i d-ikecmen tura, azul akk fell-awen, slama-nwen. Donc, wetma Ḥafiḍa, azul fell-am a Ḥafiḍa, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi fell-am, kemmini, la akked twacult-im. Donc, tenna-k Ḥafiḍa, azul a Muḥend, azul a gma, priez pour la protection de nos enfants. Akka neẓẓal d ṣṣeḥ, d acqarri, d ṣṣeḥ a wetma Ḥafiḍa, d acqarri ɣef dderya-nneɣ. Dderya-nneɣ, ay atmaten tiyessetmatin, ilaq ad nettẓalla fell-asen. Akka, i wakken Ṛebbi ad ɣ-ixdem la grâce. Akka, axaṭer dderya tezmer ad truḥ ar iberdan n diri, tezmer ad teffeɣ i lebɣi n Sidi Ṛebbi, yezmer, ur s-qqar ara ma yella dderya-inu ttawiɣ-ten ar l'église dɣa d imasiḥiyen. C'est pas forcément, ay atmaten tiyessetmatin. Mačči lmeɛna-s ttawiɣ mmi ɣer l'église, c'est que d amasiḥi. Ad d-yas wass anda ara yumɣur, c'est vrai, nettak-asen une éducation chrétienne, nettɛaraḍ i wakken ad t-nawi ɣer l'église akka ma yili meẓẓi, i wakken ad yissin abrid n Sidi Ṛebbi, nettṛebbi-ten ttrebga n Yasuɛ Lmasiḥ. Mi ad d-yaweḍ wass anda ara yeddem leqrar i wakken ad yefk tudert-is i lḥayat-is. Donc, dderya-inek, ma yella meẓẓiyit akka, mecṭuḥit mazal, ur ssinen ara, mazal ur ẓrin ara d acu d Lmasiḥ, ur s-qqar ara, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ d imasiḥiyen. Ad d-yas wass asmi ara umɣuren, ad ṭṭfen leqrar. Mais bɣiɣ ad neẓẓal ɣef dderya-nneɣ, akka i d-tenna Ḥafiḍa, Sidi Ṛebbi, i wakken il va les protéger. Akka ad neẓẓal la protection. Ad neẓẓal akka, ad s-d-nxemmem zzerb deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi aḥnin, newwi akk merra dderya, ama d arraw n wetma-tneɣ Ḥafiḍa, ama d Ɛmar, ama d arraw-is akk merra. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef aytmaten, ɣef dderya-nsen i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Nerra nger ifassen-ik akk dderya-nneɣ. A Baba Ṛebbi, yessi-tneɣ d warraw-nneɣ. Di leɛnaya-k a Yasuɛ Lmasiḥ, kečč i d-yennan, selmet-ten ɛla ḥsab lewṣayat-inu. Sidi Ṛebbi, efk-aɣ i wakken ad nbedd ar ɣur-sen, i wakken ad ten-nṛebbi ɛla ḥsab n wawal-ik. Ɛiwen-aɣ di ttrebga-nsen. Efk-aɣ, Baba Ṛebbi, ur nestehzi ara di ṛṛuḥ diɣ, ad neẓẓal, ad nɛenni ar ɣur-k, ay Ameɣlal, i wakken ad ten-tprotijiḍ, i wakken ad ten-tḥerzeḍ ɣef kra n tḥila n cciṭan, i wakken ur tteffɣen ara lebɣi-inek, i wakken ur ttruḥen ara la débauche, i wakken aɛdaw, a Sidi Ṛebbi, ur ttruḥen ara lehyuf, neɣ la drogue, neɣ ar wayen icemten. Ma Baba Ṛebbi, neẓẓul akin deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tu vas protéger nos enfants. A Yasuɛ Lmasiḥ, xdem-aɣ la grâce, xdem-aɣ une grâce, ad nwali dderya-nneɣ ttwaselken, ad nwali dderya-nneɣ tqeɛɛed, tṣeggem, ad tili dderya iṣelḥen, dderya ara inefɛen, a Baba Ṛebbi, la société, ad ɣ-ilin d lbaraka, u ad ilin d lbaraka i tmetti anda llan, a Sidi Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef dderya n waytmaten, ama d arraw n Ḥafiḍa, ama d arraw-nneɣ, ama d arraw akk n dderya n waytmaten d tiyessetmatin i d-ittmaqalen di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Jugurta, azul fell-ak, magnifique salon Muḥend. Tanemmirt, a gma Jugurta, aqeddac n Sidi Ṛebbi, nettsellem fell-ak aṭas, aṭas. Akken nettraǧu abeɛḍ n wussan ad tiliḍ ar ɣur-neɣ. Akka ad tiliḍ, ad d-txedmeḍ message, a gma Jugurta. Certainement ad tiliḍ d lbaraka i waytmaten. Akka ɣer ssmanat i d-iteddun, je vais te contacter. Alléluia. Liza Lili, alléluia, gloire à Dieu. Akka, tanemmirt a wetma. Nadia Meddur, inek ẓẓal-d fell-i, sɛiɣ lfeqɛat, akka ttfeqɛeɣ, akka terfu. Ad nẓall Sidi Ṛebbi ad ibeddel ṭṭbiɛa-inem, akka ad nẓall i wakken kra, xaṭer tikwal lfeqɛat-agi yezmer ad yili d aẓar, yezmer d lḥaǧa i d-yusan si lwert di ṭṭbiɛa, akka peut-être il y a quelqu'un di twaculin, ma yella lejdud-nneɣ neɣ jeddi-tneɣ akka, neɣ abeɛḍ amenzu di twaculin-nneɣ ahat yesɛa yir ṭṭbiɛa, yezmer akka ad tewret, ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen yellan akk d lwert ad yerreẓ, ayen yellan d yir ṭṭbiɛa ad terreẓ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akin ttẓallaɣ ɣef wetma, Sidi Ṛebbi-inu, wetma-inu, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, d kečč ara isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef Nadia, a Baba Ṛebbi, ad tt-tawiḍ, a Sidi Ṛebbi aḥnin, ad tbeddleḍ ul-is. A Baba Ṛebbi, ul-nni yellan d aẓru ad yuɣal d tacriḥt. A Sidi Ṛebbi, kkes-as akk reffu, kkes-as akk ayen s-d-ittawin d ssebba n lfeqɛat-ines. A Baba Ṛebbi, efk-as ad tesɛu une maîtrise de soi, ad tt-teḥkem deg yiman-is, ad as-yekkes zzɛaf, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, kkes-as akk yir ṭṭbiɛa di lḥayat-is, kkes-as reffu, a Baba Ṛebbi, lehna-inek ad tt-taččar, lehna-inek, a Baba Ṛebbi, ad tili di lḥayat-ines, a Baba Ṛebbi, ad terwu lehna-inek, ad terwu, a Baba Ṛebbi, lferḥ-inek. Kkes-as akk ayen yellan d reffu, d lfeqɛat, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. A Baba Ṛebbi, ma llan waytmaten i d-ittmaqalen di lewqat-agi, sɛan yir ṭṭbiɛa, zeɛfen, a Baba Ṛebbi, beddel akk tudert-nsen di lḥayat-nsen. Rẓiɣ kra n lwert i d-ikkan sɣur lejdud, kra, a Sidi Ṛebbi, n ṭṭbiɛa n diri, kra, a Sidi Ṛebbi, ama d lefqaɛt, ama d reffu, d yir ṭṭbiɛa, a Sidi Ṛebbi ḥnin, i tudert n waytmaten d tiyessetmatin, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ-d la tempérance, efk-aɣ ad nili d wid illan tempérants, d wid d iṣebriyen, d wid ẓẓayit akka i reffu, a Sidi Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Efk-aɣ ad nesɛu ul i tesɛiḍ keččini, a Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya. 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 Donc, ad d-neṭṭef quelques sujets de prière. Donc, Ḥamid Brahim, il est di Luqa 12, 13, 15, d taṣeddart-nni i d-nenna, yiwen si lɣaci-nni yenna-yasen, Ccix, yenna-yi-d, yenna-yas, a gma, ad bḍuɣ d lwert. Yasuɛ yenna-yas, argaz, ay argaz, anwa ay isbedden fell-awen, wakken ad bḍuɣ beṭṭu neɣ gar-awen? Yenna-yasen, ḥadret iman-nwen di ṭṭmeɛ. Alléluia. Tanemmirt a gma, d lversi i d-nexdem i wass-agi. Ǧamila Saɛdin, ak azul, Ṛebbi ad k-ibarek. Bɣiɣ ad tẓalleḍ ɣef mmi Idir, iqehher-iyi bezzaf imi convertiɣ, akka imi uɣaleɣ d tamasiḥit. Akka am rrezg-inem a wetma, ma yella iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ferḥet, ili-ken di lferḥ ameqqran, ma yella tettwaqehrem ɣef ddemma n liman-nwen. Akka iqqar-d Sidi Ṛebbi, ferḥet. Donc am rrezg-inem a wetma, ma yella tettwaqehreḍ, mais ilaq ad teẓreḍ, c'est automatiquement nɛedda-d akk aytmaten taysetmatin, a wetma nɛedda-d, ulac amdan amasiḥi ur d-ittidiren ara iqehhiren di tazwara mi ara tamneḍ. Akken ara tamneḍ aɛdaw ad k-iqehher. Donc keččini acu ara txedmeḍ? Ad teṭṭfeḍ di tẓallit a wetma, ṭṭef di tẓallit, ẓẓal, yenna-yak barket widak i ken-ineɛlen. Err-it gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ur ttarra ara ccer ccer, meɛna ma iqehher-ikem, awi-t gar ifassen n Sidi Ṛebbi di tẓallit, Sidi Ṛebbi ad d-iseknu ul-ines, i taswiɛt-inem ad tɛeddi deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Aṭas i ẓriɣ ttwaqehren, meɛna imi ẓẓullen, ṭṭfen, akka, ḥader ad txedɛeḍ, ḥader ad tuɣaleḍ ɣer deffir a wetma, mi ṭṭef di liman-inem, am rrezg-inem. A Baba Ṛebbi ḥnin, ad k-in-awiɣ Ǧamila, Sidi Ṛebbi ɛziz, i yettwaqehren si lǧiha n mmi-s. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef mmi-s-agi di leɛnaya-k. Ay Ameɣlal, d kečč i d-yennan, ma yella tellam ɛla ḥsab n wul-iw, ad d-seknuɣ ul n yiɛdawen-nwen. A Baba Ṛebbi, twalaḍ aqehhir-agi i d-yeɣlin fell-as, yettqehhir-itt axaṭer tumen yes-k. Ay Ameɣlal, d kečč ara yesseknun ul-agi, a Sidi Ṛebbi, n mmi-s, d kečč ara s-d-ihedṛen, d kečč ara t-ibeddlen, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara yekksen limanas-agi, d kečč ara s-d-ifken, a Baba Ṛebbi, talwit d ṭṭmana i wetma-tneɣ, ad tidir liman-ines mebla akukru, mebla lxuf. A Baba Ṛebbi, tu vas la protéger, ḥareb, a Baba Ṛebbi, ɣef liman-ines, ḥareb ɣef tikli-ines, awi-tt di trennawt ɣer trennawt, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk tizemmar n ṭṭlam, axaṭer mačči d mmi-s i tt-ittqehhiren, meɛna d tizemmar n ṭṭlam i yellan deffir-s. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓalleɣ ɣef tizemmar-agi n ṭṭlam i d-ittmanifestayen di mmi-s n wetma-tneɣ, i wakken tettdeggir-it, i wakken ad tt-iqehher. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk tidderɣel, kkseɣ, qecɛeɣ merra tidderɣelt i tudert-is, i leḥjab n ṭṭlam i iɣelqen allen-is. A Baba Ṛebbi, lli l'intelligence-ines, ad yeɛqel lebɣi-inek, nerr-it-in gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, beddel ul-is, seknu-t-id, a Sidi Ṛebbi, i leɛnaya-k deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, ad nkemmel taẓallit, aytmaten, taysetmatin. Alléluia. Aql-aɣ nettmaqal-d ad d-neṭṭef quelques sujets de prière. Alléluia, alléluia. Oya rama sanda fayri kida shayru nara sanda fayri miliki amasay. Yelli-s ugellid, nniɣ-ak ad neẓẓal ɣef baba le 11/6, donc le 11 de juin-gini 2025, ad ipiri tiṭ-is. Yebɣa ad iwali 10%, 10 sur 10, ad iwali s yisem n Lmasiḥ. Alléluia, neẓẓal la protection ɣef allen-is, akka ɣef urgaz-agi, baba-s n wetma-tneɣ ara yupirin, akka deg ussan di le 11 juin, ad ixdem une opération, akka i wakken ad iwali, akka neẓẓal Sidi Ṛebbi ad s-d-yerr iẓri-ines à 100%. A baba Ṛebbi aḥnin, wwiɣ-n gar ifassen-ik argaz-agi ara yupirin, baba-s n wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi ara yupirin le 11/6, akka a Sidi Ṛebbi deg wallen-is, a baba Ṛebbi d kečč, a baba Ṛebbi ara s-d-yerren asekkud-ines, wakken l'opération ad tɛeddi di liser, di talwit, a baba Ṛebbi ad s-d-terreḍ iẓri-ines à 100%, d kečč ara t-iprotijin, d kečč ara iḥarben fell-as, d kečč ara isersen afus-is, a baba Ṛebbi, d kečč ara isersen afus-ik diɣen, a baba Ṛebbi, ɣef ṭṭebba, i wakken ad t-opirin, i wakken ur ttilin ara wuguren, d kečč ara s-ixemmen la chirurgie-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken allen-is ad ṣfunt, i wakken allen-is ad iwali akken iwata lḥal deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. Ura mashara kada sayni kiyamai. David Meftah, yenna-k, soyons tous bénis, peuple de Dieu, akka, soyez tous bénis. Yenna-k ad ken-ibarek Ṛebbi, agdud n Sidi Ṛebbi, tanemmirt a gma. Yenna-k priez pour ma famille, ad neẓẓal ɣef twacult-is, ad neẓẓal ɣef twaculin-nneɣ akk, akka ɣef twaculin n waytmaten. A baba Ṛebbi, sers afus-ik merra di lewqat-agi ɣef wid ur numin ara daxel n twaculin n waytmaten d teysetmatin i d-yettmaqalen akka. Nnal a baba Ṛebbi imawlan-nsen, nnal a baba Ṛebbi yessetmat-nsen, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi aḥnin. A baba Ṛebbi, d kečč ay yekksen tidderɣelt, d kečč ay yekksen ṭṭlam ɣef allen-nsen. Ay Ameɣlal, nerra tiwaculin-nneɣ gar ifassen-ik, tawacult n gma-tneɣ. A baba Ṛebbi, d kečč ara iprotijin akka arraw-nsen, kečč ara iprotijin les familles, a baba Ṛebbi, n waytmaten d teysetmatin i d-yettmaqalen. A Sidi Ṛebbi, tiwaculin-nneɣ ad ilint di lḥila gar ifassen-ik ara tessexdmeḍ i lɛaḍima-inek, ad k-id-mmagren, wa k-issinen di lḥayat-nsen, di tudert-nsen, que ta protection, a baba Ṛebbi, ad ters, nessutur di twaculin-nneɣ lehna-inek, nessutur ṭṭmana-inek, akk, a baba Ṛebbi, tizemmar n ṭṭlam, d ccwal, d imenɣan yellan di twaculin-nneɣ, a baba Ṛebbi, lehna-inek ad taččar. Leslak ad d-ikcem tiwaculin-nneɣ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ẓẓal-d ɣef twacult-iw ad ṣebren ɣef mmi, ɣef mmi i ɣ-yeǧǧan, donc Mhenna, donc Sidi Ṛebbi ad iɛezzi tawacult-ik, a Dda Mhenna. Donc Sidi Ṛebbi, yenna-k ad wen-ceggɛeɣ ṛṛuḥ-iw ad ken-iɛezzi. Sidi Ṛebbi aḥnin, vraiment, sers afus-ik, a baba Ṛebbi, ɣef twacult-agi n gma-tneɣ Mhenna, Sidi Ṛebbi, vraiment, d ṣṣeḥ, d ayen iweɛṛen. Lfiraq, mais a baba Ṛebbi, umneɣ belli Sidi Ṛebbi ɛziz, d kečč i yettɛezzin di lewqat n ccedda, di lewqat n imeṭṭi, di lewqat n leḥzen. A baba Ṛebbi, ad tṣebreḍ tawacult-agi, ay Ameɣlal. A baba Ṛebbi, d kečč ara sen-ifken taɛziya, d kečč ara ten-id-irefden di liḥala-nsen, ad tiliḍ ɣer tama-nsen. D ayen iweɛṛen d tidet, mais a baba Ṛebbi, kulci, akken i k-yenna uqeddac-ik Yub, d kečč i d-ifkan, d kečč i yewwin. Ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, ad ittwaɛḍem yisem-ik, a baba Ṛebbi, quel que soit, a baba Ṛebbi, ayen akk i d-ddren, a Sidi Ṛebbi, ad yuɣal d lferḥ, ad yuɣal d lehna, a Sidi Ṛebbi, d ṭṭmana, a baba Ṛebbi, efk-asen ad tteklen fell-ak, a baba Ṛebbi, tu es souverain, ad qadren la souveraineté-inek, a baba Ṛebbi aḥnin, qenneɛ-iten, a baba Ṛebbi, i wakken ad qadren la souveraineté-inek, i wakken ad k-qeblen, a Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad qeblen, Sidi Ṛebbi, ccɣel-agi, a Sidi Ṛebbi, i sen-d-iḍran, ad t-walin mačči, a Sidi Ṛebbi, c'est vrai, c'est une douleur, mais a Sidi Ṛebbi, d ayen ara ten-yencouragin, d ayen ara ten-isǧehden. A baba Ṛebbi, efk-asen tazmert, lkuraj, tazmert, lǧehd. A Sidi Ṛebbi, Refd-in-id di liḥala-nsen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, Lɛaziz Maɛlum, inak, ɣef uxeddim, zzwaǧ, lehna, liman, amen. Donc, ad nẓall ɣef uxeddim, akka d zzwaǧ-ines, akka d lehna, lakked liman. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef gma-tneɣ, d kečč a Baba Ṛebbi ara ibarken axeddim-ines, d kečč ara s-d-ifken axeddim-is ara yefṛeḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-imudden, a Baba Ṛebbi ḥnin, axedma is ara yefṛeḥ di twacult-is. Sidi Ṛebbi, ɛiwen-it, ay Ameɣlal, ṭṭef-as afus. Ad yili d axeddam, a Sidi Ṛebbi, ad yili d lxedma is ara tefṛeḥ twacult-ines. Barek a Baba Ṛebbi tajerniṭ-ines, barek lxedma-ines, ifassen-is. A Sidi Ṛebbi, ur tettxaṣṣa wacemma deg wayen yeɛnan amɛic lakked llebsa, xaṭer kečč i d-yennan, muqlet ifrax di lexla, ur megren, ur zerrɛen, meɛna Sidi Ṛebbi yettɛeggic-iten. Tenniḍ, muqlet ijeǧǧigen ur ẓeṭṭen, ur ttellmen, meɛna Sidi Ṛebbi ccbaḥa-nsen issers-iten. Sidi Ṛebbi, vraiment umneɣ belli gma-tneɣ ulac acu ara t-ixaṣṣen. A Baba Ṛebbi, deg umɛic-ines, di llebsa-ines, lehna-inek a Baba Ṛebbi ad taččar, lehna-inek ad ters fell-as, lehna di terwiḥt-ines, ad yefk ad yesteɛfu a Baba Ṛebbi ɣer tama-inek, d kečč ara t-yesnernin di liman, anda akken ixuṣṣ d kečč ara t-yesseɣren, ad t-tawiḍ di trennawt a Baba Ṛebbi ɛziz, ad k-yissin, ad k-id-immager deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, Ḥabib, ad nẓall ɣef tudert-is, ad nẓall ɣef twacult-is, awakken Sidi Ṛebbi ad d-inub i lexṣaṣ-nsen, ad d-yessers afus-is ɣef twacult n gma-tneɣ, u ad nẓall ɣef yelli-tsen Sidra. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef gma-tneɣ Ḥabib a Baba Ṛebbi akked twacult-ines. Ay Ameɣlal, d keččini i d-yesnubun a Baba Ṛebbi i lexṣaṣ n warraw-ik d yessi-k. Tenniḍ a Sidi Ṛebbi, izmawen ad xaṣṣen, mi wid yetteklen ɣef Umeɣlal ur ten-ittḥaza wacemma. A Baba Ṛebbi, ur ttilin ara di lexṣaṣ warraw-ik d yessi-k. A Baba Ṛebbi, ama deg umɛic, ama di llebsa, burkeɣ-ten a Baba Ṛebbi si mkul ṣṣenf n lbarakat, tid n ṛṛuḥ, tid n lǧessa. Ay Ameɣlal, sers afus-ik ɣef yelli-tsen Sidra, a Baba Ṛebbi ḥnin, di liḥala-ines. D kečč a Baba Ṛebbi ara tt-iɛawnen, d kečč a Sidi Ṛebbi ad tt-isseḥlun, d kečč a Baba Ṛebbi ad s-iṭṭfen afus, a Baba Ṛebbi ɛzizen, attan gar ifassen-ik ay tella. D kečč ad d-inuben lexṣaṣ akka n ṣṣeḥḥa, lexṣaṣ uṣurdi, d wayen akk ixuṣṣ twacult-agi. I leɛnaya-k deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Donc, Ɣilas Rwib, donc, yenna-k ẓẓallet-d fell-i, akka, donc, yesɛa la fièvre. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, la fièvre-agi ad truḥ, a Baba Ṛebbi ḥnin, wwin, a Baba Ṛebbi, la source n wansa i d-tekka la fièvre-agi, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef gma-tneɣ di lewqat-agi. Umreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, umreɣ la fièvre-agi ad truḥ di lǧessa n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara yestabilizin, Sidi Ṛebbi, kečč ara yessersen afus-ik ɣef lǧessa-ines. I leɛnaya-k a Yasuɛ Lmasiḥ, idammen-ik ad ilin d lmenɛ, ad ilin d tawaṣra i gma-tneɣ. Burek a Baba Ṛebbi ṣṣeḥḥa-ines, burek a Sidi Ṛebbi, ad s-d-yuɣal lǧehd, ad s-d-tuɣal tezmert deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Qecceɛ merra la fièvre-agi, au nom du Seigneur Jésus. Donc, Nananu, yenna-k ẓẓall-d ɣef wetma Faḍma, tsetḥa, ɣef ṣṣeḥḥa, i wakken Sidi Ṛebbi ad s-d-ifk ḥellu. Donc, tehlek, nẓall s Faṭma i s-qqaren. Faḍma, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in wetma-s n wetma-tneɣ Faṭma, Sidi Ṛebbi, wetma-s n Nanu, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik di lewqat-agi ɣef Faḍma, wakken d kečč ara tt-innalen, ay Ameɣlal, d kečč ara s-d-ifken ḥellu, kečč i yeẓran liḥala deg tettidir, liḥala n waṭṭan, anda tella, ay Ameɣlal, axaṭer teddmeḍ lqerḥ-is, lehlak-ines di lewqat-agi, ad tawiḍ akk, a Sidi Ṛebbi, lehlak-ines, ad tawiḍ lqerḥ-is, ad tawiḍ leɛtab-is deg ussan-agi, a Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef Faḍma di lewqat-agi, i wakken lehlak-ines ad iṛuḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Bacir Bucam, yenna-k: "Bɣiɣ ad ssutreɣ taẓallit ɣef yelli, ad tesɛeddi lbak, i wakken Sidi Ṛebbi ad tt-iɛiwen." Yenna-k ad taweḍ ɣer wayen akk i tettmenni. Amin. Amin, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-qerriɣ ussan ifazen i dderya-inek, a gma, yelli-k, akka ad tenǧeḥ di tudert-is s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ merra les bacheliers, particulièrement yelli-s n gma-tneɣ Bacir, akked wid ara yesɛeddin akk ussan-agi le bac. A Baba Ṛebbi aḥnin, d keččini ara iḥarben fell-asen, d kečč ara sen-ikksen le stress, d kečč ara sen-ikksen lxuf, d kečč ara sen-ikksen atqelleq. Ma Baba Ṛebbi, d kečči ara ten-iɛiwnen dans leurs études, i wakken ad d-awin le bac-nsen, i wakken ad neǧḥen di leqraya-nsen. A Baba Ṛebbi, ad d-nqerri ussan, akken d-iqqar wawal-ik, ay Ameɣlal. Tenniḍ-d, a Sidi Ṛebbi, ma tellam ɛla ḥsab-inu, Sidi Ṛebbi, ma tettaɣem awal, tenniḍ, a Sidi Ṛebbi, ad ken-rreɣ d iqerra, mačči d tiseḍwa. A Baba Ṛebbi, ad tuɣal yelli-s n gma-tneɣ d tin iqefzen, d tin yeɣran, d tin yeǧǧuǧgen, a Sidi Ṛebbi, di leqraya-ines. A Baba Ṛebbi, ad tili d amedya, ad tili d lfakya i imawlan-is, ad tili d lbaraka. Burek-aɣ, a Baba Ṛebbi, leqraya-ines, burek-aɣ tamusni-ines, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, kra n waytmaten akk ara yesɛeddin, ama d le BEM, ama d le bac, ama d wid ara yesɛeddin la sixième, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-iɛiwnen dans leurs examens, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad neǧḥen merra, ad ilin de bons résultats, ama i twaculin-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Rachel Sagesse, je demande une prière pour ma sœur Ruth Anna, qui vient de perdre sa grand-mère, ass-agi, ad s-d-ifk Ṛebbi ṣṣber s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. D setti-s neɣ d jida-s, tin imi qqaren Ruth Anna. Donc, elle a perdu sa grand-mère. Akka ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad d-ifk taɛziya i twacult-agi n wetma-tneɣ. Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef twacult-agi, ɣef jida-s n wetma-tneɣ Ruth. A Sidi Ṛebbi, twalaḍ a Baba Ṛebbi lqerḥ-agi, twalaḍ la douleur-agi, a Sidi Ṛebbi, d kečč i d amɛezzi, d kečč ara iṣebbren tawacult-agi, d kečč ara ten-yefken lkuraj di teswiɛt-agi, d ayen iweɛṛen mi ad tbeddeḍ ɣer tama-nsen, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, leḥzen-agi, lqerḥ-agi d-yeɣlin, tawaɣit-agi d-yeɣlin, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-id-irefden, tu vas les encourager dans ces moments difficiles. Ad tiliḍ ɣer tama-nsen, ay Ameɣlal, efk-asen taɛziya sɣur-k, ṣebber-iten deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Muḥend Arezqi Mejqan, bonsoir, a Dda Muḥend, prie sur moi et pour toute ma famille, et merci. Alléluia. Ad nẓall a gma, ulac uɣilif. Smeḥt-iyi. Baba Ṛebbi aḥnin, di lewqat-agi, rriɣ nger ifassen-ik Muḥend Arezqi Mejqan, rriɣ-ak-in tawacult-is. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, sers-d afus-ik ɣef twacult n gma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, nessutur leslak ma llan wid mazal ur numin ara daxel n twacult-agi. A Baba Ṛebbi, ad amnen yis-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. Nessutur i wakken tidderɣelt, i wakken ṭṭlam, i wakken tizemmar akk n ṭṭlam ad rrẓent daxel n twacult-agi. Idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d lemneɛ ɣef twacult-agi. Lbaraka-inek, a Baba Ṛebbi. Akk lexṣaṣ yellan di twacult-agi, ama d lehna, ama d ṣṣeḥḥa, ama d lehlakat, a Sidi Ṛebbi, ad ttwaqeccɛen, a Sidi Ṛebbi, di twacult-agi. A Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik. Que ta paix ad tili ɣef twacult-agi. Je bénis, a Baba Ṛebbi, cette famille. Burek, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ, ṣṣeḥḥa-ines, axeddim-ines, tudert-ines. Sidi Ṛebbi, awi-t di trennawt ɣer trennawt. Sidi Ṛebbi, ẓur-d tawacult-nsen deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. A Baba Ṛebbi aḥnin. Alléluia, alléluia. Louisa, أريد الشفاء. Donc, Louisa, donc, tehlek. Donc, ur fhimeɣ ara d acu tehlek. Donc, ad nẓall, Sidi Ṛebbi ad s-d-ifk, tenna-k أريد الشفاء. Donc, tessutur-d taẓallit ɣef ḥellu-ines. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Louisa gar ifassen-ik di lewqat-agi, ay Ameɣlal, kečč i yeẓran aṭṭan-ines, kečč i yeẓran lehlak-ines. Wwiɣ-n akk, a Baba Ṛebbi, lǧessa-ines di lewqat-agi, ay Ameɣlal, d kečč ara tt-iṣfun, d kečč ara yekksen akk kra n leheṭṭan neɣ lehlak, kra n tiyita n uɛdaw ɣef ṣṣeḥḥa-ines. A Baba Ṛebbi, ad s-d-yuɣal lǧehd-is, ad s-d-yuɣal tezmert, di lewqat-agi ad s-d-tmuddeḍ ccfa. A Baba Ṛebbi, afus-ik anezmar ad tt-innal di lewqat-agi i wakken ad teḥlu, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad d-teḥku lɛaḍima-inek, a Baba Ṛebbi, ẓẓuleɣ-ak-in i wakken lehlak-ines ad yeffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṭṭef ḥellu, ṭṭef ḥellu deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, isem-agi i yesɛan tazmert ad kem-isseḥlu di lewqat-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Qider Tigirin, yenna-ak ẓẓall-d ɣef tmeṭṭut-iw, yenna-ak tesɛa l'arthrose. Akka, Sidi Ṛebbi ad s-d-ifk tazmert. A Baba Ṛebbi aḥnin, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, wwiɣ-ak-in l'arthrose, tameṭṭut n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, i yettsufriyen, i yesɛan ugur dans son arthrose, a Sidi Ṛebbi, di l'arthrose-agi, a Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in ama d iɣsan-is, ama d ugur-agi, a Sidi Ṛebbi ɛziz, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, l'arthrose-agi ad teffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ayen yellan d la douleur, ayen yellan d lqerḥ di lewqat-agi. Ay Ameɣlal, ṣṣreɣ merra lehlak-agi-ines, lqerḥ-agi-ines, di lewqat-agi, umreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, umreɣ ḥellu ad d-yili ɣef tmeṭṭut-is deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. D kečč ad s-d-yerren lǧehd, d kečč ad s-d-yerren tazmert. Alléluia, alléluia. Ibrahim Buɛraba, Ṛebbi ad k-ibarek, gma, tanemmirt-inek, inek tanemmirt-nwen ɣef tẓalliwin. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik daɣen ɣef Dda Ibrahim, a Baba Ṛebbi, aqeddac-ik, a Sidi Ṛebbi aḥnin, d kečč ad t-ibarken, d kečč ad ibarken tudert-is, d kečč ad s-yessersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, fell-as, akk ayen yellan ara d ayla-k, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ayen akk ara yennalen aqeddac-ik, a Baba Ṛebbi, d kečč ara iḥarben fell-as, a Baba Ṛebbi, tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ɣef uqeddac-ik, nessutur i wakken ddehhan-ak, i wakken tazmert-ik ad ters fell-as, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, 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 alléluia. Inek Ɛisa Twalit, inek ẓẓall-d a gma ɣef la famille-inu, inek i wakken ad terreẓ tezmert n weɛdaw daxel n twacult-inu. A Sidi Ṛebbi, vraiment ẓẓuleɣ-ak-in di lewqat-agi ɣef Ɛisa Twalit, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, kečč ay isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi aḥnin, ɣef gma-tneɣ Ɛisa Twalit, a Sidi Ṛebbi, nẓul-ak-in deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken tizemmar n ṭṭlam, i wakken kra n wayen da tella icqiq, neɣ kra n wayen da d-yekcem weɛdaw, neɣ kra la porte, neɣ kra n tewwurt yeldin i cciṭan daxel n twacult-agi, ad terreẓ tezmert-ines. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara iḥarben ɣef twacult-agi, i wakken aɛdaw ur d-ikeččem ara, i wakken aɛdaw ur yettaṭṭaf ara amkan, ur yettaf ara amkan daxel n twacult-agi. Meɛna, a Baba Ṛebbi, tawacult-agi ad tili d ayla-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-nqerri lehna daxel n twacult-agi, ad d-nqerri lbaraka, ad d-nqerri tawant daxel n twacult-agi. Tawacult-agi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad tt-ɣummen. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, ad nkemmel aytmaten. Donc, llan les sujets de prière. Donc, aql-aɣ nettmaqal-d. Aqbayli Ɛebdelmaǧid, Sidi Ṛebbi yellan bab n usirem, ad d-isers fell-awen lferḥ d lehna s liman. i tesɛam deg-s, iwakken ulawen-nwen ad iččar asirem s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Amin. Tanemmirt a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, ula d keččini, ṣaḥit ɣef yimeslayen yettaken afud. Tanemmirt pour ces paroles. Donc, akka i fehmeɣ Louisa, donc, semmeḥ-iyi kan parce que tettaruḍ-d imeslayen, des fois, ils sont coupés, donc, akka i fehmeɣ, ad nnak ẓẓallet-d ɣef, ibn axi, donc, il est mmi-s n gma-s, ad yenǧeḥ le BEM, je pense, le BEM ma yella fehmeɣ. Sers-d afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef mmi-s n gma-s, a Sidi Ṛebbi n wetma-tneɣ, vraiment, a Sidi Ṛebbi ara yesɛeddin le BEM, a Baba Ṛebbi, iwakken ad yenǧeḥ di leqraya-ines, iwakken tawacult n yelli-s, a Sidi Ṛebbi, n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, mmi-s n gma-s, a Sidi Ṛebbi, ad neǧḥen, rriɣ tawacult-agi akk ara yesɛeddin, a Sidi Ṛebbi, ussan-agi, ad sɛeddin le BEM, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ay protégin, d kečč, a Sidi Ṛebbi, ara d-illin tiwwura-inek di leqraya, a Sidi Ṛebbi, n mmi-s n gma-s, a Sidi Ṛebbi, n wetma-tneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-k gma, yenna-k: أريد أن ألتقي بالرب يسوع المسيح، أن أكون له خادما، خاصة أن رجوعه قريب جدا، ليس بقوتي بل بقوة الروح القدس. آمين. Yenna-k bɣiɣ akka ad mlaleɣ d Yasuɛ Lmasiḥ, ad s-iliɣ d aqeddac-is. Akka, vraiment, nẓall Sidi Ṛebbi ad k-d-yefk tazmert i wakken ad s-tqedceḍ, ad t-id-temmagreḍ. Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef Ɛetman, a Baba Ṛebbi, ɣef tudert-is, efk-as, a Baba Ṛebbi, tagnit anda ara k-id-yemmager, ad k-yissin. A Baba Ṛebbi, ssenɛet-d iman-ik s lqewwa ar tudert-is. Ma yella mazal yessen-ik kan ahat cwiṭ, Baba Ṛebbi, ssenɛet-d iman-ik akteṛ di lḥayat-is. A Sidi Ṛebbi, ad iwali tazmert-ik, ad iwali lqewwa-inek di lḥayat-is. Sidi Ṛebbi, ad tesxedmeḍ i lɛaḍima n yisem-ik, ad yili d aqeddac-ik, ad iqdec i lɛaḍima-k, ad iqdec ɣef yisem-ik. A Baba Ṛebbi, nnal-it, que ton onction, que ton onction ad tili fell-as di lewqat-agi, dehneɣ-t s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ddhana, a Baba Ṛebbi, la bénédiction, a Baba Ṛebbi, ad ters fell-as, i wakken ad yeqdec i lɛaḍima n yisem-ik. A Baba Ṛebbi, sers imeslayen seg imi-s, ama d lxuf, ama d wayen akk icemten, akked wayen akk, a Baba Ṛebbi, d iḥebbasen i tudert-is ur d-ittmaggar ara. Ma Baba Ṛebbi ad k-ixdem, ad yili d aqeddac-ik s lferḥ, ad k-iqdec. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, Farida, nna-k ad ssutureɣ taẓallit a gma, ɣef tudert-iw d lehlak. Ad nsers, ad nẓall ɣef Farida, Sidi Ṛebbi vraiment ad isseḥlu wetma-tneɣ. Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in lehlak, wwiɣ-ak-in Farida gar ifassen-ik ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tenniḍ ma yella, a Sidi Ṛebbi, win ihelken, a Sidi Ṛebbi, ad ẓẓallen fell-as, a Sidi Ṛebbi, les anciens, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, nedhen wetma-tneɣ s idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ, ad rsen fell-as. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, wwiɣ-n akk aṭṭan-ines, wwiɣ-n lehlak-ines di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, d kečč ad d-isersen ḥellu ɣef tmeṭṭut-agi, ɣef wetma-tneɣ. Ayen yellan d aṭṭan ad iruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Umreɣ i wakken lehlak ad iffeɣ di lǧessa-inem, i wakken aṭṭan ad ireɣ di lǧessa-inem. Ssutureɣ a Baba Ṛebbi ḥellu di lewqat-agi, Ṛṛuḥ Lqudus ad tennaleḍ wetma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, ad d-txedmeḍ lmuɛǧiza, un miracle dans sa vie. Ad twali tazmert-ik, ad twali lɛaḍima-inek. Alléluia. Amen. Au nom du Seigneur Jésus. Nna-k Mima Sad, nna-k: priez pour ma fille, pour qu'elle touche ses papiers en France, pour qu'elle travaille. Nna-k ẓẓalleɣ ɣef yelli, nna-k ad tesɛu lekwaɣeḍ, akka, i wakken ad texdem, akka, ad as-d-ildi tiwwura Sidi Ṛebbi di lḥayat-ines. A Baba Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-in ɣef yelli-s n wetma-tneɣ, a baba Ṛebbi, di lewqat-agi yellan di Fransa, ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, d kečč a baba Ṛebbi ara ibeddlen la situation-ines, d kečč ara s-d-illin tiwwura di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad texdem, i wakken ad tenǧeḥ, a baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, s lɛejlan, as-d ɣer tudert-is, i wakken a baba Ṛebbi ad tbeddleḍ lumuṛ, ayen yellan d le blocage, ayen yellan akk tawwurt iɣelqen di lḥayat-is ad teldi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Wwiɣ-n akk les papiers-ines en France, a Sidi Ṛebbi, kečč ad s-d-ifken, a baba Ṛebbi, lekwaɣeḍ, kečč ay régularisé, a Sidi Ṛebbi, la situation-ines, ama d nettat, ama d aytmaten, ama d kra n win gma d wetma i d-ittmaqalen di lewqat-agi, i yesɛan un dossier, yettraǧu lekwaɣeḍ, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-d-ildin tiwwura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Wetma-tneɣ Farida tenna-k: je reçois. Amen. Reçois au nom du Seigneur Jésus. S liman. Ṭṭef s liman. Jimmy Bradley: Shalom mon frère Mohand, tu es béni au nom du Seigneur. Shalom mon frère, sois béni. Alléluia. Yam Titbirt: mon frère, ẓẓal-d fell-aɣ. Alléluia. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Yam Titbirt gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, wwiɣ-n a baba Ṛebbi, ama d nettat, ama d argaz-is, ama d tawacult-nsen, a baba Ṛebbi, di lewqat-agi, sers afus-ik, a baba Ṛebbi, ɣef tmeṭṭut-agi, di leɛnaya-k, ɣef la santé-ines, burek a baba Ṛebbi zzwaǧ-nsen, burek a baba Ṛebbi akk tudert-nsen, lḥayat-nsen, a Sidi Ṛebbi ɛziz, rriɣ-ten gar ifassen-ik, ama d nettat, ama d lɛilaqa-nsen, d zzwaǧ-nsen, d dderya-nsen, rriɣ-n merra, a baba Ṛebbi, tiwaculin-nsen, a baba Ṛebbi, que ta protection ad tili fell-asen, ay Ameɣlal, a baba Ṛebbi, nub-d i lexṣaṣ-nsen, ur ten-yettxaṣṣa wacemma, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, a baba Ṛebbi, ama spirituellement et matériellement, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Yenna-yak Asirem, yenna-yak: bonsoir mon frère et sœur, frères et sœurs. Yenna-yak: priez pour maman Zahra qui a une insuffisance rénale sévère. Yenna-yak tesɛa une insuffisance rénale sévère. Ad nẓall Sidi Ṛebbi ad tt-isseḥlu, tin umi qqaren Zahra, yemma-s n gma-tneɣ Asirem. A baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef gma-tneɣ, ɣef yemma-s n gma-tneɣ Asirem, a baba Ṛebbi, ɣef Zahra, i yesɛan une insuffisance rénale sévère di lewqat-agi, ay Ameɣlal, d kečč, a baba Ṛebbi, ara yesseḥlun tameṭṭut-agi. Ay Ameɣlal, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad tḥerrkeḍ afus-ik di lewqat-agi, i wakken ccfa, i wakken lehlak-ines ad iruḥ, i wakken ugur-agi tesɛa akka, l'insuffisance rénale, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a baba Ṛebbi, akken tettẓalla ɣef tgeẓẓal-ines, akken tettẓalla ɣef tudert-is, ɣef ṣṣeḥḥa-ines, ayen yellan d lqerḥ, d la douleur, a baba Ṛebbi, kečč ad s-d-iɛawden des organes ijdiden i tudert-is, a baba Ṛebbi, ad teḥlu deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Farida: ẓẓall-d fell-i a gma ɣef le mariage, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-yefk win yellan d lebɣi-s. A Sidi Ṛebbi aḥnin, wwiɣ-ak-in wetma-tneɣ, a baba Ṛebbi aḥnin, d kečč a baba Ṛebbi ara s-d-illin tawwurt i wetma-tneɣ, i wakken ad s-d-tefkeḍ argaz i s ara tefreḥ, argaz yellan ɛla ḥsab-ik, argaz i k-yettaggaden, argaz i k-yessnen. A Sidi Ṛebbi, vraiment, efk-as-d a baba Ṛebbi win yellan ɛla ḥsab lebɣi-inek, a baba Ṛebbi, ad tefreḥ, Sidi Ṛebbi, s umur-is, ad tefreḥ s wayen, s tukci, s tarzeft ara s-d-tefkeḍ, a baba Ṛebbi ɛzizen, barek-itt, a baba Ṛebbi, lli tiwwura zdat-s, au nom du Seigneur Jésus. هناك محمد كادر: أنا راشيل من بجاية، أريد أن تصلي على أبي المريض، آمين. Ad d-isers Ṛebbi afus-is a wetma Rachel, Sidi Ṛebbi, di Bijaya, sers afus-ik a baba Ṛebbi ɣef baba-s i yellan di lewqat-agi, baba-s n Rachel i yellan yehlek, a baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, a baba Ṛebbi, d kečč kan i d bab n ccfa, newwi-t-in, nerfed-it-in ar ger ifassen-ik, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi aḥnin, d kečč i d bab n ḥellu, ay Ameɣlal, ddem lqerḥ-is, ddem lehlak-is, axaṭer tewwiḍ akk lehlakat-nneɣ, a Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef ṣṣalib, tewwiḍ ddeɛwessu-nneɣ i di lewqat-agi n ṣṣumar, i wakken lehlak-ines ad t-yeffeɣ, i wakken aṭṭan-ines ad iruḥ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, di leɛnaya-k ad nessutur ḥellu ɣef urgaz-agi, ɣef baba-s n wetma-tneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc, Feta, Feta, priez pour ma fille qu'elle trouve un travail en France. Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-d-illin, a Baba Ṛebbi ḥnin, yelli-s n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi yellan di Fransa, ay Ameɣlal, que tiwwura akk iɣelqen di lḥayat-is, di tudert-is, a Baba Ṛebbi, ad ldint s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Sferḥ tameṭṭut-agi, sferḥ, a Baba Ṛebbi, yelli-s-agi, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, lli-as-id tawwurt di lxedma-ines, ad d-taf axeddim i s ara tefreḥ, ad tili d lbaraka i nettat, ad tɛiwen iman-is, ad tɛiwen tawacult-is, a Sidi Ṛebbi. Burek a Baba Ṛebbi tameṭṭut-agi, taqcict-agi i yellan di Fransa, di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Donc, normalement, nelḥeq-d, akka, neṭṭef-d akk les sujets de prière, akka, n waytmaten akk taysetmatin. Bɣiɣ akka ad nsel i ccna-agi-nni, aytmaten taysetmatin, akka i d-iqqaren di Sidi Ṛebbi, rriɣ lettkal-iw. Amin. Di Sidi Ṛebbi rriɣ lettkal-iw, uḥnin yesla-d i tiɣri-w, s ṛṛeḥma-s yekna-d ɣur-i. Si tesraft isellek tudert-iw, si tleɣleɣt iddem iḍarren-iw, ɣef uẓru-s yessers-iyi. Di Sidi Ṛebbi rriɣ lettkal-iw, uḥnin yesla-d i tiɣri-w, s ṛṛeḥma-s yekna-d ɣur-i. Si tesraft isellek tudert-iw, si tleɣleɣt iddem iḍarren-iw, ɣef uẓru-s yessers-iyi. Yerra-d aclawi d akim-iw, ittfeggiḍen seg wul-iw, d iɣeẓran i yettmiri. Yerra-d aclawi d akim-iw, ittfeggiḍen seg wul-iw, d iɣeẓran i yettmiri. Ad k-ḥemdeɣ a Ṛebbi ɛzizen, s isefra d ccnawi fazen. Ad k-ḥemdeɣ a Ṛebbi ɛzizen, s isefra d ccnawi fazen. S isefra d ccnawi gerrzen. Aḥeqqi xas ma yeɣli, am lbaz ad iɛelli, ur ittɣimi di lqaɛa. Ad ikker, ad ilmed tikli, mi ara yezzi tamuɣli ɣer weḥnin bab lqedra. Aḥeqqi xas ma yeɣli, am lbaz ad iɛelli, ur ittɣimi di lqaɛa. Ad ikker, ad ilmed tikli, mi ara yezzi tamuɣli ɣer weḥnin bab lqedra. Netta s yekkes imeṭṭi, gar iɛdawen-is ad iflali, deg igenni-s ad yeḍwa sina. Netta s yekkes imeṭṭi, gar iɛdawen-is ad iflali, deg igenni-s ad yeḍwa sina. Ad k-ḥemdeɣ a Ṛebbi ɛzizen, s isefra d ccnawi fazen. mazal. Ad k-ḥemdeɣ a Ṛebbi ɛzizen, s isefra n ccnawi ifazen, s isefra n ccnawi igerrzen. Asmi lliɣ d aberrani, leḥḥuɣ ur iban sani, am ifer yewwi wasif. Tamuɣli-s tezga fell-i, s ufus-is irfed-iyi, yekkes ɣef tudert-iw lḥif. Asmi lliɣ d aberrani, leḥḥuɣ ur iban sani, am ifer yewwi wasif. Tamuɣli-s tezga fell-i, s ufus-is irfed-iyi, yekkes ɣef tudert-iw lḥif. Si lehlak yessaḥla-yi, s ṛṛuḥ-is ibeddel-iyi, iɣes-iw yerra-t d adif. Si lehlak yessaḥla-yi, s ṛṛuḥ-is ibeddel-iyi, iɣes-iw yerra-t d adif. Ad k-ḥemdeɣ a Ṛebbi ɛzizen, s isefra n ccnawi ifazen. Ad k-ḥemdeɣ a Ṛebbi ɛzizen, s isefra n ccnawi ifazen, s isefra n ccnawi igerrzen. Halleluya, halleluya. Yiwen ccna ifazen sɣur gma-tneɣ Malek, akka ma nettsellim aṭas, aṭas di Sidi Ṛebbi, rriɣ lettkal-iw. A gma, a wetma, ttkel kan ɣef Sidi Ṛebbi. Akka, err lettkal-ik di Sidi Ṛebbi, akka, ttkel ɣef Umeɣlal, akka, ama di lehlak-inek, ama di teswiɛt-inek, akka, netta ibeddlen tiswiɛin, akka, deg ifassen-is i llant lumuṛ, ay atmaten taysetmatin. Donc, muqleɣ ulac, ur d-ṭṭifeɣ ara kra le sujet de prière, donc nezmer ad nekfu. Ay atmaten taysetmatin, donc tanemmirt-nwen akk i wid i d-iqqimen almi d tura, s lewqat i tesɛeddam akked-neɣ. Ad wen-fkeɣ ttiɛad i wass lḥedd, akka, donc lḥedd-agi zdat-neɣ, donc ad yili, c'est un enseignement, akka, ad yili yella yiwen inebgi lḥerma diɣen, yilin, c'est un frère diɣen aussi, ay yilin d inebgi-inu. Donc, d gma-tneɣ Ɛli, donc, ma nettsellimeɣ aṭas, aṭas, donc, ad yili akked-i, d netta ad d-iferqen awal n Sidi Ṛebbi. Qqimet-d yid-neɣ, ḍferet-d, umneɣ belli ad aɣ-yili d lbaraka gma-tneɣ i ddurt i d-iteddun deg wass n lḥedd. Donc, ḥader ad tettum, donc, je vais annoncer, donc, la journée d'intercession tuɣal les mardis, akka, donc, la journée de dimanche, c'est pour la prédication akked l'enseignement, mais la journée du mardi, tettili d lewqat n tẓallit d ucafeɛ am ass-agi-nni. Donc, wid yesɛan des sujets de prière, zemren ad ɣ-d-ǧǧem, ad ɣ-d-tessiwlem, mačči d aɣbel. Lbaraka n Umeɣlal, Sidi Ṛebbi, ɣef yal yiwen d yal yiwet, akka ǧǧiɣ-ken di talwit n Yasuɛ Lmasiḥ, akka ar tikkelt nniḍen ay atmaten taysetmatin. Amin. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ar ass n lḥedd, ma yebɣa Yillu.